La divine volonté, pas à pas, par Safia, petite épouse de l'Esprit Saint. La Reine du Ciel, dans le royaume de la volonté divine, à Luisa Picaretta. Prière quotidienne à la Reine céleste. Au nom du Père qui m'a créé, et du Fils qui m'a racheté, et du Saint-Esprit qui me sanctifie. Amen. Fiat voluntas tua. Reine immaculée, ô céleste maman, en ce mois qui t'est consacré, je me place sur tes genoux maternels, m'abandonnant entre tes bras comme ton enfant chéri, et te demandant avec véhémence la plus grande de toutes les grâces, celle que tu m'admettes à vivre dans le royaume de la divine volonté. Sainte Maman, toi qui es la reine de ce royaume, permets que je vive en tant que ton enfant, que ce royaume soit rempli de tes enfants. Je me confie à toi afin que tu y guides mes pas et que, soutenu par ta main maternelle, tout mon être vive constamment dans la divine volonté. Tu seras ma maman. À toi, ma maman, je confie ma volonté pour que tu l'échanges contre celle de Dieu et qu'ainsi je sois assurée de ne jamais quitter cette divine volonté. Je te prie de m'éclairer afin que je comprenne bien ce qu'est la divine volonté. Amen. Je te salue Marie très pure, conçue sans péché. Le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de tes entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, co-rédemptrice du monde, Mère et Reine de la divine volonté, Immaculée Conception, Mère des vivants et de l'Église, prie pour nous pécheurs de toutes les générations, et veuille répandre l'effet de grâce de ta flamme d'amour à toute l'humanité, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Troisième jour. Le troisième pas fait par la divine volonté en la Reine du Ciel, le sourire de toute la création à la conception de la céleste Reine. L'âme à la Reine Immaculée. Souveraine Maman, ravie par tes célestes leçons, ton enfant sent un grand besoin de venir chaque jour sur tes genoux pour t'écouter et pour que tu déposes dans son cœur tes enseignements maternels. Ton amour, tes douces paroles et tes étreintes me donnent courage et infusent en moi la confiance que tu me donneras la grâce de percevoir le mal qui se trouve dans ma volonté et m'amènera à vivre totalement dans la divine volonté. Leçon de la Reine du Ciel. Ma fille, écoute-moi, c'est le cœur de ta mère qui te parle. En voyant que tu désires m'écouter, mon cœur est dans la joie et espère que tu voudras bien prendre possession du royaume de la divine volonté, que je possède dans mon cœur de mère et que je peux donner à tous mes enfants. Sois attentive et écris mes paroles dans ton cœur pour qu'ainsi tu puisses les méditer et ajuster ta vie à mes enseignements. Après que, au moment de ma conception, la Sainte Trinité eut souri et célébré, elle fit son troisième pas dans ma petite humanité. Même si j'étais toute petite, elle me donna le don de posséder la raison. D'autre part, toute joyeuse, la création me reconnut comme sa reine. Elle reconnut en moi la vie de la divine volonté et se prosterna à mes pieds, même si je n'étais pas encore née. Me chantant des hymnes, le soleil me sourit avec sa lumière. Le firmament me célébra avec ses étoiles en liesse qui formèrent une resplendissante couronne au-dessus de ma tête. La mer me fêta avec ses vagues, montant et descendant doucement. En somme, la création tout entière s'unit au sourire et à la joie de la très sainte Trinité, et accepta ma royauté sur elle. Elle se sentit honorée de trouver en moi sa reine, après qu'elle eut perdu la royauté d'Adam, depuis tant de siècles à la suite de sa désobéissance à la divine volonté. Elle me proclama la Reine du ciel et de la terre. Ma chère enfant, tu dois savoir que lorsque la divine volonté règne dans une âme, elle ne cesse d'y accomplir de grandes choses. Elle lui communique ses divines qualités,
Tout ce qui émane d'elle entoure cette âme et obéit à tous ses désirs. La divine volonté m'a tout donné. Le ciel et la terre étaient sous mon pouvoir. Je me sentais dominatrice de tout, et même de mon Créateur. Oh, comme mon cœur souffre de te voir si faible et pauvre, sans véritable autorité sur toi-même. Ce qui te domine, ce sont tes peurs, tes doutes, tes inquiétudes, en somme les misérables haillons de ta volonté humaine. Il en est ainsi parce que la vie intégrale de la divine volonté n'est pas en toi. Si elle était maîtresse de ton âme, elle ferait fuir tout le mal de ta volonté humaine, te rendrait heureuse et te remplirait de tous ses biens. Si avec une ferme intention, tu décidais de ne plus donner vie à ta volonté humaine, tu sentirais mourir tout le mal en toi et y vivre tous les biens. Par la suite, la divine volonté ferait son troisième pas en toi et toute la création te ferait la fête en t'accueillant comme une nouvelle venue dans le royaume de la divine volonté. Dis-moi, mon enfant, vas-tu m'écouter ? Vas-tu me donner ta parole que tu n'utiliseras jamais plus ta volonté humaine ? Sache que si tu fais ainsi, je ne te quitterai jamais. Je me placerai comme gardienne de ton âme. Je t'envelopperai dans ma lumière, afin que personne n'ose venir te troubler, et je dirigerai ton âme de telle manière que tu arrives à écarter tout le mal de ta volonté. L'âme à sa reine immaculée. Ô céleste maman, tes leçons me remplissent d'un baume céleste. Je te remercie pour ton immense indulgence envers ton enfant qui se sent tellement misérable. Très chère maman, j'ai peur de moi-même. Cependant, si tu le veux, tu peux tout faire et moi avec toi, je peux aussi tout faire. Je m'abandonne entre tes bras comme un petit bébé entre les bras de sa maman et ainsi, je suis certaine de répondre à tes désirs maternels. Petite pratique. À 3 reprises, aujourd'hui, tu m'honoreras en t'unissant avec les cieux, le soleil et la terre, et en récitant à chaque fois 3 gloires au Père pour remercier Dieu de m'avoir constituée reine de tout. Oraison jaculatoire. Puissante reine, domine ma volonté de manière à ce qu'elle soit transformée en volonté de Dieu. Amen. Fiat voluntas tua.